Hutan pada waktu malam memiliki kesunyian yang tiada tandingannya. Ia bukan kosong, ia memerhati. Pak Mail tahu benar kesunyian ini. Dia adalah anak hutan. Laluannya akrab baginya, seperti garis di telapak tangannya sendiri. Tetapi pada malam itu, ada sesuatu yang berbeza. Udara terasa berat, melekat pada kulitnya seperti kain kafan yang lembab. Malah cengkerik pun senyap, seolah-olah menahan napas dalam penantian. Dia terlewat di kampung sebelah, dan kini berjalan pulang, jauh selepas matahari terbenam. Bulan, sejalur cahaya putih tulang, tidak banyak membantu menembusi kanopi tebal di atas. Satu-satunya panduannya adalah nyalaan lampu minyak tanahnya yang lemah dan berkelip-kelip, yang menghasilkan bayang-bayang panjang yang menari-nari, memperdaya mata. Adakah itu dahan yang bergoyang atau sesuatu yang lain? Satu bunyi memecah kesunyian. Ketawa kecil yang lembut. Ia bernada tinggi, seperti kenik-kenik perempuan, tetapi ia mengandungi gema menyeramkan yang tidak sepatutnya ada. Pak Mail berhenti. Jantungnya mulai berdegup perlahan dan berat di dadanya. Dia mengangkat lampunya lebih tinggi. Cahayanya menolak kegelapan beberapa kaki. Tiada apa-apa, hanya dinding pokok yang tidak berkesudahan. Dia memberitahu dirinya bahwa itu hanya perasaannya. Letih dari hari yang panjang, dia mula berjalan semula. Langkahnya sedikit lebih cepat kali ini. Kemudian dia mendengarnya lagi. Lebih dekat sekarang. Ketawa kecil itu bertukar menjadi tangisan lembut. Ia adalah bunyi kesedihan yang mendalam. Ratapan yang sialiola meresap dari tanah di bawah kakinya. Ia datang dari suatu tempat tinggi di atas, di dahan pokok beringin besar di hadapan. Setiap naluri menjerit kepadanya untuk lari, untuk tidak mendongak. Tetapi satu kuasa sejuk yang tidak kelihatan menahannya terpaku di tempatnya. Pandangannya tertarik ke atas, di luar kehendaknya. Di sana, bertenggek di dahan tebal, adalah satu susuk tubuh. Apa yang dapat dilihatnya hanyalah siluet di bawah cahaya bulan yang samar. Seorang wanita dengan rambut panjang dan gelap yang terurai seperti tudung pengebumian menutupi wajahnya. Dia berpakaian putih, kainnya bersinar samar dalam kegelapan. Tangisan itu berterusan, bunyi yang melangkau telinganya dan menetap seperti ais di jiwanya. Dia tidak dapat melihat wajahnya, tetapi dia merasakan matanya tertumpu padanya. Dia merasakan kesedihannya, kemarahannya, kelaparannya. Nafas Pak Mail tersekat. Dia akhirnya memecahkan mantra itu dan mengambil langkah ke belakang yang terhuyung-huyung. Kemudian satu lagi, dia ingin berpaling dan melarikan diri. Tetapi kakinya terasa berat seperti pelambung. Tangisan itu berhenti. Tiba-tiba, kesunyian yang menyusul 100 kali lebih menakutkan. Dia dapat mendengar darahnya menderu di telinganya. Perlahan-lahan, dengan sengaja, susuk tubuh itu mula turun. Bukan dengan memanjat, tetapi dengan terapung. Dia melayang turun dari dahan seperti daun yang gugur. Gaun putihnya berkibar perlahan. Rambut panjangnya tidak bergerak. Dia tidak mengeluarkan bunyi apabila dia menghampiri tanah. Bau manis yang samar memenuhi udara. Bau bunga kemboja, bunga kuburan. Dia lumpuh oleh ketakutan yang begitu murni, begitu primitif. Ia adalah kuasa fisikal. Lampunya berkelip-kelip liar, kemudian padam, menjerumuskannya ke dalam kegelapan yang hampir total. Kini, hanya garis samar gaun putihnya yang kelihatan, dan ia semakin dekat. Dia tidak melihatnya bergerak, tetapi dengan setiap degupan jantungnya yang panik,
dia semakin dekat. Dia dapat merasakan suhu menurun. Kesejukan yang tiada kaitan dengan udara malam. Ini bukan sekadar hantu. Ini adalah pemangsa dan dia adalah mangsanya. Hutan, rumahnya, telah menjadi perangkapnya. Dia akhirnya menemui suaranya. Bukan untuk jeritan, tetapi untuk doa yang tercekik. Terdesak yang dibisikkan ke dalam kegelapan yang menyesakkan. Bau bunga kemboja kini sangat kuat dan nafas lembut dan sejuk menyentuh belakang lehernya. Itu adalah cerita yang masih diceritakan di kampung-kampung. Peringatan bahwa apabila kegelapan menjelma di hutan lama, kamu tidak pernah benar-benar sendirian. Terima kasih karena mendengar, dan jika kamu menikmati kisah-kisah dari bayang-bayang, pastikan untuk mengikuti untuk lebih banyak lagi. Tidur, Lena.